7 Maर्च 2025 ni horo Ayodhyani Suhagrat gansu tongnai khoroksa 24 bochor uporni khoroksa Sala Pradip domdam khlaiui bini afro kaile bari abagui borokni ayangni barat tlangui bwrwini ayango kaijaknani bagui thangui tonglaio. Bini nokni sai 25 km haksal Ayodhyani Delhi saraio soguio. A jagao bini sadi khoroksa bwrwi sibani bumungui abo bai kaijaknani tongo a salo. A bwrwini umor wngkha 22 bochor. Samungni hingkha Pradip tile mistri ni samung khlai tongo tei Pradipni family o Pradipni khoroksa bwta tongo. Bini bumung wngkha Deepak o Deepak hingkhe tractor repairing ni samung khlaio. Pradipni bufa koyek bochor swkang no thwiwi phaio tei bini khoroknwi bibi tongo borok bo kaijagui paibaikha. Adino horo Pradip tei Pradipni family rok o sadi no twiwi belai kheno tongthoklaijak bini sadi no twiwi. Tamni hingkhe nokni jotoni slai bwsla kusuni kailabari abagui joto tongthoklaijak jaiti kusti tei nokni borok rok. Khoroknwi digini paribar family rok bo belai kheno khushi tei Pradip tei bini kaijaknai hamjaknai bwrwi bobo belai kheno khushi borok khoroknwi kaijaknano twiwi. Tei a horo sadini program bo kaham khlai no complete wngbaio. Tei aboni 10 din yakheba 8 March 2025 ni phungo Pradip bini kaijakma kwtal bihik no twiwi bini nok sibatvt ganso soguio bini bihik no twlangui. Amsuk jora hingkhe joto no thik no tongmani 8 ta digio nogo soguiui joto rajmari bus no twiwi borok no lamsokka Pradipni nogo. Bwrwi kwtal bo nok kwtal o kasamani yapri semani belai kheno khushi tei omo haikhe no riti ri bus no twiwi borok puja path rok khlaite haikhe no twrwk sairik bo wngui thangkha. Aboni 10 din yakheba 9 tarik o borokni kailabari ni reception bo wngnani tongo. Tei a borokni reception ni tayari bo nogo chengjagui no tongo. Horni 8 ta jora hingkhe nogo puja path rok khlaijago tei 11 ta digio hingkhe shibani tei Pradip no bini bedroom o rwui rohor joto kam paimani yagulo. Yakheba tabuk hingkhe Pradip tei bini bihik ni first night soro wngnani thangui tongo. A jorao 11 ta digio kwrwi borok bedroom o soguio tei pura din laiui thango hor laiui thango. Aboni yagulo 10 din phungni 6 ta digio Pradipni bini dara Deepak tei doga togui bini buphaiyang no sao je reception ni bagui mwkhwtwng thaikkwtwng rok tei manui khwnai rok painani nango hinui. Tei o painani bagui bazar o thanano nango dakti khlaiui fresh wngui fataro phaidi jeng bazar o thanglainai hinui bwta haikhe doga togui saui kwlangkha. Phiaba Deepak bisingni hoite kono response manjakliya wngma bai bo swrapsa naisingui tongkha. Aboni yagulo kono response manya wngma bai teisa haino hai doga togui sojakha. Phiaba bare bar try khlaiui khorang rimani yagulo bo kebo khorang rinai kwrwi bisingni phaisingtwi. Aboni yagulo bo kisa kirijakmani hai wngma bai tola phaisingo thangui bini buma no nuhunoi keha kirijagui. Tei buma bo phaiui 6:30 ta digio doga no teisa togui naikha. Buma bo haino hai teisa bwsla Pradip no khorang ringhorkha phiaba haino hai teisa bisingni hoite kono response manjakliya buma bo joto nilar wngui tongkha bisingo. Yang phaising hingkhe Pradipni bini bai Deepak kisa jora naisingmani yagulo kono response manya wngma bai bo bazar o saichung no thangui paio mwkhwtwng thaikkwtwng je manui nangmani reception no oborok painani bagui. Aboni yagulo kheno 7 ta digio Pradipni bini bibi okra borokni doga o phaiui doga tokphaio. Tamni hingkhe hamjak kwtal ni obo first night wngma bai aboni bagui kisa lerui phano thango thwmani abagui o hamjak kwtal no bo sajainani nango abagui bibi thangui kha phiaba aswkhe nuhunmani yagulo bo doga tokmani yagulo bo bisingni phaisingtwi haino hai teisa kono response manjakliya bibi bo.
Aboni yagulo kheno Pradip ni bini bibi Pradip ni mobile phone call khlaikya call khlaimani yagulo ring bo baji oino tongo bising ni phaising tipya ba kebo romoi response rinai kwrui tei room o kaisa janala tongo ayang ti khlaiui bibi naharui naisonui naikha naharui naimani yagulo bisingni najara nugui bibini reaction pura kirimasincha bibi nasikma logi no sirigui rekha tamjani nugui bo tamo nukha hinkhe norokno sawi khwnari siwano jandala tei nasiki naimani ulo nukha je beto bini je buphaing bo kaijaknai bwrui kwtal obo beto kwthwi mang kwthwi khlaiui klaijak tei bini buphaiyung kaijaknai chwla kwtal hingkhe fan no sak sak kotok sorojak nukha tei o najara o gotna rokno nukmani yagulo bibini reaction bo bahai wngnai norok bo uansugui no naimankhana belai kheno kirimasincha tei bwkha dukhu nangjaknai jorao joto reception o phaiui manjaknai jaitukus relatives tei no gana gani ari rogo tongnai borok rok bo joto kuthum laikha tei kebo phano uansugui manya je Pradip tei bini bihigni logi o tamo wngkha tei tamo wngui borok amo haikhe thwinani nangkha kebo phano tabuk sukjora uansugui manyakho borokni no gana gini ari ni borok rok borokni dogano bo swbaina naio aboni yagulo kheno police rok bo phaisok paio 8:30 ta digi o kheno police rok phaisok paiui o dogano bo swbai paio tei jephru doga khulugui naimani yagulo nukha je shibani bwrui kwtal obo bed o mang kwthwi klaijak tei bwsai hinkhe fan o kotok sorojak nukha o najara rokno nugui belai kheno kirimasincha kaijakmani 12 ghonta phano se wngyakho asolo hinkhe borokni logi tamo wngkha bongni relatives tei nokni borok rok bo kuno phano songui manliya hinkhe tamo wngkha borokni o thwimani ukulokni hwijak koktoma oboni twiwi no tini ni video o salainai hinkhe video no full story saimanani bagui first to last skip khlaiyaui nai tongdi norok choi asak haikhe se norok first to last naikha hinkhe joto story saimannai hinkhe phaidi video no chenglaisine bisi yang ayang kok sayoui police borokni sanbin rok suru khlai reo tei forensic team rok no bo nuhunui naharo Suruwati eba kheba puila jajono saimanka je room o hapmani kaisa no doglam tei o kaisa doglam tei no borok thango phaio khlai mano tei thango phaio khlai mani doglam no bo dogano bisingtwi sojak tei phatarni hoite kebo phano borok habui manya manikhe borok thwimani ukulogo hinkhe buini yakto wngui no manya tamni hinkhe borok thwimani bisingtwi no doga berepjak tei phatani borok habui se manya hinkhe bui bahaikhe bwtharmannai omo clearly no nukjagui tongkha je borok no kebo phatani borok habui bwtharya tei asolo khe tamo wngkha je sadini eba kheba kailaibari 8 ghonta se laiyakho amsuk jorao tamoni bagui Pradip saksa kotok sorowi bihig bo haikhe mang kwthwi klai tongnani nangkhana hinkhe obono twiwi no chwng tini saimanlainai puila no o khoroknwi ni dead body no postmortem khlainani bagui rehorio tei sairik ni 4 ta digi rogo hinkhe no postmortem report bo sokpaiui thango postmortem report o clearly no saimani thango je shibani no bwtharmani hinkhe totra sebui bwtharmani dag mari mankha tei shibani sak sak totra sebmani je bwsai totra sebmani obono banchirinani bagui bo ufla kafla bo wngkha tei o ufla kafla wngmani bo bwsaini sago dag rok mankha yaskuni dag rok hinkhe oro hoite to clearly no saimani thangkha je Pradip no shibani no bwtharo eba kheba 8 ghonta se kayakho bongni kailaibari borok kwrwui no thwiwi thangkha tei thwiwi thangmani ukulogo keboni yakya bwsaini no yak bihigno no bwsai bwtharo bihigno bwtharka bwsai hinkhe bahaikhe thwikha omono twiwi bo saimanlainai shibani thwimani time hinkhe 3 ta digi o ongo tei Pradip thwimani time hinkhe 3 ta bajioi 45 minute jorao mane shibani no bwtharwi paimani yagulo 40 ni hoite 45 minute jora Pradip afuru kwthang no tongwi tongmani aboni yagulo kheno bo 45 minute ni ulo kheno bo sak sak thwiwi paio tei bini thwimani karon bo sak sak kotok sorowi thwimano postmortem report o nukjago।
bini ichawai thwimani. Tei oro no hoite to clearly no norok saimani thangkana je bihing no hinkhe bwsai ni bwthari paikha tei bwsai hinkhe bihing no bwtharwi 5 minute ni ulo kheno bo sak pheno kotok sorawi thwika. Phiaba swngmung hinkhe obo se je Pradip tangwi omohai khwlaika. Pradip tei Shivani ni background jephru check khlaijak afuru saimankha je 1 bochor swkang yakhe 5 April 2024 ni salo kaisa kailai bari o attend wngna thangwi no Shivani tei Pradip ni puila nuklaio. Borok khoroknwi borok kwrai no kok rok salaika tei khoroksa ni number rok bo naharlaikha. Aboni yagulo kheno borok number nahamani yagulo daily no kok salaya tei kok sate borok dol ni hoite bahaikhe hamjaklai thanglaika obo borok phano siliya twrwk. Borok khoroknwi ni kajakma ni reason wngkha love plus arrange marriage borok kainwio no khopjago tamoni hinkhe aboni bagui no police rok ni bagui bo belai kheno reason naitok manani bagui kothin tamoni hinkhe love plus arrange marriage wngmani bagui kono phano reason nukjaya je borok no kaisa karon tikhlainani thwimani karon. Aboni bagui no police rok Pradip ni mobile phone search khlainani bagui riwi rohoro. Phiaba obo saimankha je jephru borok 8 tarik ni horo borok ni bedroom o thango borok ni joto kaam kailaibari ni samung rok paibaiwi. Tei aboni swkang 10 ta bajiwi 10 minute omo hairogo Pradip ni mobile o kaisa message sokpaio. Message o swijak tongo je nwng bahai tong tei nwng ano yakarwi obo kaham khailiya nono ang yakarya hinui message swijak. Tei je o message rohorjakmani number obo samani hinui police rok obono swkang judge khlaio. Naitok naimani ulo saimankha je o sim kebo ni ya o sim wngkha Pradip ni bumungui no naharjak mobile tei sim o number. Koktwmani bisingtwi saimankha je Pradip Suhagrat ni horo no bini bihing no kwtal mobile tei sim renani bagui abo paio hinui. Hinkhe kok swngmung hinkhe obo se je Pradip ni se mobile hinkhe bo bini mobile bai no tangwi bini number o message khai omo hai hinui. Hinkhe o kok rokno twi police rok bo belai kheno wanajago tei bokhorok pala maya wngko o kok no twi Pradip ni family ni borok tei Shivani family ni borok bai kok lam salaio. Tei joto proof tei kok samani yagulo police rok kaisa theory snamo tei o theory o swijak tongo je Pradip tei Shivani ni kaisa arrange plus love marriage wnggo abagui. Tei borok kaijak baimani yagulo Pradip Shivani no Suhagrat ni horo mobile tei sim gift rinani bagui naharo tei phiaba bo haino fatra thangnani bagui bini mobile je kwtal paimani gift rina hinui bihing no o mobile kwtal bai no sim kwtal bai no bini mobile o text khlaio bihing no fatra thangnani bagui. Tei message o swijak tongo nwng bahai tong tei nwng obo hai khlaiwi nwng kaham khlailiya hinui swijak. Bo o message no phunukgwi maybe bo bini bihing no kisa suspense khlaina naina je bobono hade hamjak obo khwnabaimani yagulo prank hai khlaibaimani yagulo bini reaction bobo hai wngna nainani muchungjakna maybe. O message 10 ta digi o Pradip bini mobile o forward khlairwo tei 11 ta phaisinggo Shivani no o message phunukkhana. Shivani o message no nungmani yagulo belai kheno wanajakkha aboni yagulo Shivani bini khoktwi kono mungsaswk kok no kenguru khana. Tei o fatra thwngmani yagulo Shivani bini past ni life ni kok no joto sawui rwbaikha bini bwsai Pradip no. Tei Pradip o kok rok no khwnawi tamohai wngjakha bwkhao. Tei o kok past ni life ni kok no sabaimani yagulo maybe borok khorokni gwjarok kaisa walaimung rok ongkhorlaika tei o walaimungo borok walaibaiwi nilar bo wnglaui thangkha. Tamoni hinkhe borok thwinani swkang borok khoroknwi Suhagrat bo khlailaikha abogui maybe borok walailaimani ulo yagulo borok hamui bo thangkana tarpore Suhagrat khlailaikana hinui uansugo police rok omo haikhe theory swnamkha tarpore teisa haino hai paibaimani yagulo phungni prai 3 ta digi Shivani jephru thuwi tongo afuru Pradip bini past life no twi belai kheno wanajak tei tamohai bo wngjak bwkhao. Shivani bini khoktwi past life ni kok no sabaimani yagulo bini bwkhao kosto nangjakha tei o kosto ni bagui no
Sibanini totra sebebono bethari paikha arjakaono. Tei bethari paimani yagulo bo aboni yagulo se wansuk jago je tabuk thwi si thangka kaijakmani saljaphanche ongyakho nog ni borok no tei relatives rok no tamo sanai tei borok no tamo mukhang phunuknai oborok uansukma prai 40-45 minute kawui thangka bini uansukmung no. Bo joli furuse amhai khlai sijaka phiaba tabuk hingke uansugui mantongka bahai bwtharjakka koklam sawi phano o kok no thanda khlai mankha mobula. Omo haike problems kotor asanya nangla khamo hinui uansukma bo dukho bo nangjaka kosto bo nangjaka tei mukhang phunuknani tongglak je relatives tei nongni borok rok saimanmani yagulo abagui bo bini bihingni ganao kapmang ulo uansukjakti wngui bo sak no paithago decision nakha je bo sak no langma sajonani bagui tei haike no bo fan no dukhui khawui kotok soraui thwika. Hingke omono paithak borokni story tei obo haike no borok ni paithak langma sonani nangkha o kok no police rok theory swnamkha obo haike. Hingke o story ni tui norok tamo bujiui mankha joto comment khlai sabai di hingke norok no ang kok thaisa sanani muchungo je joli furise joli wano jesa borok no phano phiaba o joli mani bagui thamsifungsa se thamsifungsa pai mani yagulo norok teisa uansuknani nangnai abagui jesa samung no khlaina hingke 100 bar uansukdi uansukmani ulo chaya hingke teisa haino hai ma uansuknai. Uansukya hingkaile iko omo hai pradip tei sibani laibo wngma hai norokni laibo bo wngui banana hingke story bahai nangjaka norok joto comment khlai sadi paithak jora choya saknai tongmani bagui joto no belai kheno hambai.